Hola amiguitos, Hola. ¿cómo están? De nuevo aquí en el canal de Génesis y Karen Mamá. Estamos pues haciendo Unos cuantos nuestros slime. slime. Estos son los slime anteriores que tenemos, ¿verdad? Tenemos unos rosita. Uno morado. Este rosita es bastante suavecito, se falta un poquito más de loción. Es clarito. Rosita clarito. ¿No? Este a un Y me queda morado con... así, bien chulito. Esos son los que hemos hecho anteriormente. Hoy vamos a hacer uno nuevo porque conseguí unas peguitas Y esta de es colores mía. bien Esta es mía. bonitos. Una azul para mamá y una rosa para Génesis. ¿Ok? Vamos a ver cómo nos quedan. Vamos a ver. A ver si no nos queda... ¿Qué ustedes Vamos a ver saben? qué nos queda. Tenemos este azul. Llevan tiempo aquí guardaditos. Llevan Así mucho tiempo. que puede ser que por eso, ¿verdad? Le haga falta un poquito más de loción Sí. para que se suavice. Miren estas perlas. Sí, vamos a utilizar, ¿verdad? Todas las cositas que tenemos Todas las cosas. para ver cómo nos queda este próximo slime. Y por cierto, aquí huele mucha loción porque le echo loción y pues... es muy gracioso. Bien. Así que vamos a ver cómo nos Perdonen queda. lo que hay en la pantalla, es que mi cover. Es el cover de la tableta, que es rosita. Es rosita y se le ve. ¿Sí? ¿Ves? Que ya va quedando Ya va quedando más, muy bonito. Mira, mira, más mira. amplio y está suavecito y Uh. fluffy. Está súper fluffy. Mira, mira. ¡Wow! Así que ya tenemos No estos dos, ya los enseñamos hemos guardado. No hemos hecho visto. Ya mismito lo vemos. Estamos con este también, que este es más pegajosito. Más pegajoso. Y A le ver si lo habíamos enseñamos. puesto, ¿ves? Que le habíamos Perlas. puesto perlitas Están de aquí. y cositas de brillito. Muy Que bien. tenemos todas esas Este es mi cositas favorito. aquí guardaditas. Esto es algo que yo conseguí Una cajita unicornio que en un video la Amazon, vimos y nos que gustó. si la quieren buscar, pues mira, Ahí la tienen. está en En Amazon. la descripción. Y este lo hicimos con Génesis. A ella le encantó. Me encantó, me fascinó. Con pega violeta. Me encantó. Bueno, realmente fue pega transparente y Transparente. Pero esta vez vamos a hacerlo de le pusimos colores. color violetita y las perlitas de colores y las cositas de brillo bien Muy bien. chulita y nos gustó mucho. Súper chulo. Y este está, ¿verdad? Bien pegajosito. Bueno, vamos a empezar a hacer el slime. Vamos a empezar. Vamos a empezar. A ver, sacamos las cosas de aquí. Vamos a ver dónde A ver, sacamos guardamos. las cosas. Que no pongamos este en vez de este. No, no te preocupes. Vamos a guardar entonces los otros slime que hemos hecho. Los anteriores. Vamos a guardarlos. Y tenemos la tacita de medición. ¿Verdad? Bien importante. Súper importante. La cucharita para moverlo. Y tenemos nuestro activador. Es un activador un poco simple. Muy sencillo, nada complicado, no nos vamos a complicar la existencia. ¿Ok? Entonces vamos a echar la pega. Génesis, tú tienes que usar este. Este de aquí. Yo utilizo este. ¿Está bien? Ya buscaremos dónde guardarlo. La buscaremos tapas. Y bueno, tenemos tapitas. Se nos perdieron. Tenemos una sola. Se nos perdieron. Y este chiquito. Se nos perdieron. Eso no es nada. Bueno. Eso no es nada de otro mundo. ¿Ven? Es muy gracioso hacerle así. Bastante gracioso. Yo voy a usar una pequeña porque tengo una tapita del pequeño.
Y tú usas el grande. Yo uso el grandote. Claro que sí. ¿Ok? Entonces, tú usas tu pega, Y voy a usar mi pega. le echas pega y luego entonces, ¿verdad? El ¿Así? brillito, lo que tú quieras echarle. Así. Sí, mi amor. Es que ¿No está abierto? no lo creo. Claro que está abierto. Ah, bueno. Pues échale, es que yo no puedo apretar. Porque no puedes apretarlo. Está muy duro. Mira, ahí está. Dale, yo te ayudo. Ahí está. ¿Ok? Dale, ahí está la pega. Vamos a echar la pega. Ya, lo vamos a echarlo todo. Bueno, ¿Qué? Vamos por aquí también que no hay. Ahí. estamos echando la pega rosita. Súper bonita. Nos encanta el color, está bien bonita. Está súper brilloso y bonito. ¿Ok? Ya está. Echamos un montón, miren cuánto echamos. Suficiente. Hasta casi la mitad. Entonces yo voy a echar la mía. No voy a echar tanta cantidad porque mi potecito es más chiquito. Venga, ya quiero mezclarlo. Más chiquitito. Vamos a inventar aquí. Si quieres Tennessee, ponerle brillo. Me imagino que sí, ¿verdad? Ay, no, yo quiero. No, ponle brillito para que... Bueno, está bien. Vamos a ponerle brillo. Pero es que con el brillo se pone más pinchoso porque pincha el brillo. Sí, verdad. Tienes toda la razón. Pero tú te echaste más que el mío. No, mi amor, tú te echaste más porque tuyo es más grande. Bueno, ¿A querer bolitas? Si quieres echarle bolitas mm, blancas. mejor vamos a Si mezclar. quieres mezclar los colores, ponerle otro color. ¿Le puedo poner la cuchara aquí? No, todavía no, porque vamos a echarle ahora el activador. Ah, vale. Tú quieres que quede... Vamos a ver. Vamos a ver cómo Ponle el activador. vamos a quedar con esto. Yo al mío... Déjame ver, Yo yo quiero estoy echarle tocando el bolitas. Yo quiero pegamento echarle para que bolitas al quede mío. bien. ¿Tú quieres echarle bolitas? Sí, echarle bolitas. No me se le cayó en el tío. Muy gracioso. Yo estoy mezclando el pegamento para que se ponga más bien y no se ponga tan duro. ¿Sí? Entonces, ya le eché mis bolitas. Vamos a guardar las cositas, ¿verdad? Porque tampoco queremos que se nos pierdan. Y ahora vamos a colocar el activador. El activador, lo más peligroso, que te puede irritar si lo tocas. Vamos a divertirnos con el activador. A divertirnos, pero también con cuidado, mami? Sí. Con mucho cuidado que si no te irritas. Sí, el activador es medio peligrosito. Muy peligroso. Tener mucho cuidado con eso. Vamos, pon el activador primero al mío. Dame break, que voy a buscar la cucharita para no mover. Yo tengo ya la cucharita aquí, mírenla. Está súper chula. Y voy a tener la cucharita y ya está lista. Yo estoy lista. Ready. I'm ready. Ay, yo no puedo abrirlo. No puede haberlo. Ah, no, ya. Ah, ya. Ya. Dale, ponle activador al mío. Vamos a poner el activador de la nena. Ponle activador. Vamos a guardar esto aquí. Dale, ponle activador, hombre. Que ya te- ¡Hombre! Dale, ponle activador al mío, que ya yo manché todo. Ya, machoto. Yo lo que tengo es miedo. Ahí, ¿ya lo puedo mezclar? Voy a echar un poquito más. Dale, sale un poco más. Cuidado que no se caiga afuera. Ahí, Ok. perfecto. Perfecto. Ahí ya puedo empezar a mezclar. Ujú. Puedo empezar a mezclar. No. Vamos a ver, Yo yo te voy a estoy echar solo una preguntando. cucharita al mío porque el mío es más pequeño, pero mientras vayamos viendo cómo se está dando. El mío ya se está poniendo durito, ¿eh? Ujú. Y se ponen pompitas, mira, se ponen pompitas. Miren, ¿ven? Pompitas, hay pompitas ahí. Pompas de jabón. ¿Ven cómo se va? Se va dando. ¡Wow! Va subiendo. Mira, así es como se debe quedar. Uy, mira. Claro, ya ahorita entonces ya mismo lo vamos a poner en la mano. Si no me mojes. Está bien.
Porque recuerda que tiene que el agua, ¿verdad? Ay, se me cayó eso, ¿no? El Creo que le echaste líquido. mucho al mío, No, no creo. Yo creo que sí. Sigue moviéndolo ahí. Creo que la cuchara no va a hacer nada, Yo creo que voy a poner la mano ya. Todavía. Yo creo que hay que ponerle la mano. Denle like si creen que es lo mío. Denle like. Toma, mi amor. Denle like si creen que hay que echarle la mano. Muévelo así. Dale, pero tome. Dame eso de ahí. Vale. Recuerden que si les gusta el videíto, pues le dan like. Y se suscriben a mi canal. Y el canal de Génesis y Karen. Y aquí para que ¡Wow! Miren esto, ya vean se está los slime haciendo. que estamos tratando de hacer. ¡Wow! ¡Miren! ¡Wow! ¡Que no se despega! ¡Que no se despega! ¡Que no se despega! Mira, ya esto es... Yo creo que ya podemos ponerlo en la mano, Génesis. Sí, yo creo que sí. Vamos a tocar un poco. Vamos Oh my sacando, yo God. creo que todavía no. No, ya yo lo toqué. Lo toqué y no creo que esté listo. No, No, yo creo que estoy haciendo tripas. ¿tú necesitas más? Yo no creo que pueda hacerlo. No. Estoy intentándolo. ¿Necesitarías más de esto? No lo sé. Mm, Creo que sí. Se. 2 o 3 gotitas, vamos a ver. ¿Cuánto? Yo le voy a echar un poquito más al mío porque yo creo que yo estoy haciendo también un poquito de tripas extrañas. Las tripas son cuando nos te sale el slime, como que te sale con Sí. forma de tripas. Como con pedacitos. Yeah. Te salen bien mal. Vamos a moverlo. Mira, bastante. Wow, miren, ya Para se ver cómo hace. fluye. Ya queremos ver cómo fluye. Ponerlo en la mano. Ujú. Sí, yo creo que ya vamos tomando forma. Sí, yo creo que sí. Lo mismito. Pablo, wow. Estoy mezclando. Es que no se sale. Mira, ya se despegó un poco. Esa que esta pega es diferente. Es diferente y por lo tanto cuesta más. Mira esto. ¡Wow! ¡Miren! Miren el caos que estamos haciendo. ¿Qué? ¿Qué has hecho? Mi mamá está loca. ¿Qué carajo te pasa? ¿Por qué? ¿Por qué te lo pusiste en la mano? Yo no creo que haga eso. Bueno, creo que el mío ya fluyó. Ya, ponte la mano y olvídate de eso. Vale. Sí, bebé, ten cuidado de no ensuciar todo lo que encuentres. Está bien, pero es que el mío... Es que... ¡Ah! ¡Qué asco! No ¿Qué importa, asco es Génesis, ya va tomando esto? forma. El mío está súper asqueroso. Pero el tuyo te va a salir mejor, mira el mío. No, ya está tomando forma. Pero el mío se me está pegando Mi amor, sí, a mí también. Pero ahora está fluyendo mejor. Ay, qué asco. Si necesitas que te eche un poquito más de eso, me avisa. Yo creo que sí, porque esto está asquerosísimo. No, pero ya está tomando forma, muévelo más. Esto está tomando forma a lo loco. Miren mi slime, lo más loco del mundo. Las bolitas, mira. Es que está bien asqueroso. Si ustedes sintieran esto, iban a decir lo mismo que yo. Bien. ¡Eh! ¿Ya? Si es que miren, Tomaron bastante forma. El de Génesis todavía está ahí. Estamos, ¿verdad? Está trabajándolo. el mío todavía no está hecho. Para nada. Oye, ¿cómo tú haces eso? El mío se me pega. Ya está se me saliendo. va despegando Poco a un poco. pelín. Muévelo más, muévelo más. En las manos. Es que Es normal, es slime. Es normal que se le pegue a uno. pero ya no es tan pegajoso. Ya no es tan pegajoso porque ya va tomando forma. Es que es muy difícil tocarse cuando le pica a uno porque tiene el slime en las manos. Imagínense, yo con el slime en las manos ayer voy a una panadería. Hola, panadero, me da una barra de pan. Pues me lo pone aquí en el bolsillo, por favor, que estoy haciendo slime. Pero ponle más activador, me dice. Ponle más activador. ¿Quieres más activador el tuyo? Pero no creo. Yo creo que sí. Ah, sí, creo que sí. Mira. Ya, viste, ya va tomando forma. Mira. Muévelo más en tus manos. Ya voy a... Sí. Ya el mío tomó bastante forma, está bastante bien. Quedó un poquito, podía haberse echado un poquito menos de activador.
para que quedara quizás un poquito menos, Yo creo que hay que echarle más más suave. pega, ¿eh? Pero no, así se queda. El mío yo siento que está muy El mío está bien chiquito, yo creo. El mío es más pequeño que el tuyo. Mira, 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 mira. ¿Ves? ¿Qué carajo es el mío? El mío huele fatal, me huele. Qué asco. Bueno, ya se me Si despegó quieren todo. en los comentarios, pues nos dicen cuál les gustó más, qué piensan de los slime, si ustedes hacen en sus casas, Si ustedes qué les también, gusta de los también. slime, y si quieren que hagamos unos diferentes, de qué color les gustaría. Yo creo que, Mira, ya se me despegó todo. y ya el de Genesis cogió forma. Así Mira, que el mío ya uno está. azul, Y está una muy rosita, bonito, con sus bolitas y una rosita. blancas. Y el de Genesis que es rosa fuerte, un rosa muy bonito. Y mira, ya cogió forma y está más vivo. Ya está vivo. Y suavecito, bien lindo. Voy a cambiarlo para verlo. No. Para verlo. Bueno, está bien, cámbialo. ¡Wow! Ay, El tuyo, me gusta. el tuyo ya tomó forma. No, y el tuyo está muy bien. ¿Vieron? Mira, este no se pega nada. Este no se pega. Miren, No, miren, no se miren. pega No se nada, pega. está súper. Dale, o sea, cambiemos de nuevo. El tuyo está muy bien. Así que, amiguitos, les agradecemos, ¿verdad? Por la visita y No, por estar esperen, aquí. esperen, que todavía no se acaba, que tenemos que echarle decoraciones. Yo quiero echarle decoraciones. ¿Qué quieres echarle? A ver, podemos ponerle esto. ¿Quieres, pero Quiero con- echarle olor. Vamos a echarle. ¿Quieres echarle olor? Sí, Ok, vamos a echarle. vamos a echarle olor. ¡Ey, que tengo bolas aquí! Que tengo bolas en las manos. Mira, de strawberry. Tengo una bola tuya. De strawberry. Sí, de strawberry. Vamos a ponerle olor de strawberry. Dale, ponle olor. Y yo lo voy a mezclar con las manos. Dale, ya. Ok. Suficiente. Mueve A ver, voy a moverlo. para que huela a strawberry. Huele strawberry. Y el mío yo quiero echarle un poquito de olor de chicle. Bubblegum. Ok, amiguitos. Para que ustedes vean que pueden ponerle olor, pueden ponerle Decoraciones, decoraciones, bolitas. diamantitos, perlitas. Esto está bien, De bien todo. chuli y pueden comprarlo, ¿verdad? En Amazon lo venden también. Se llama Unicorn Slime Kit. Así mismito como lo escucharon. Unicorn, Slime. de unicornio, slime, Slime Kit. ¿ok? Así que lo pueden conseguir en Amazon y te trae todito. Te trae todo en un solo paquetito. Así que yo creo que es algo, ¿verdad? Bien útil. Para que tampoco se haga tanto reguero porque está bien organizadito. Trae los potecitos para tu guardar todo. Y tampoco estar tanto tiempo en electrónicas y todo y divertirte con cualquier cosa. Correcto. Y así, ¿verdad? Pasas un buen momento, pasas un buen tiempo, te diviertes, la pasas bien. Vamos a echarle estas bolitas. Yo quiero echarle las rosas porque ya saben, yo soy la ama de rosas. Me le encanta tu sí. Incluso tengo un cover rosa. Pero yo creo que le puedes echarle esto. Yo No creo que importa sí. que esté así. No, no importa, yo no creo. No se vaya a dañar. No se va a dañar. Ponlo ahí. Ponlo ahí. Ok. Dale, poquitas. Ay, no puedo esperar. Y lo mueves. Vale, lo voy a mover. Ay. Oh. Me da miedo porque se supone que eso se hace. Ay, no, se están yendo todas las bolas. No te rías, mamá, no da gracia. No da nada de gracia, además se están yendo todas las bolas. Mi amor, pero sí, no te preocupes. Vamos. Mézclamelo tú, por fin. ¡Ah! ¡No! Despégame esto. No te jodes. Ya no Ayuda. te laves las manos y eso se va. Ya saben, denle like o voy a poder a sus casas a tocarlo con mis manos llenas de slime. ¡Oh, Dios! Miren cómo quedaron. Los dos quedaron muy bonitos. Así que nada, muchas gracias por sintonizarnos y estamos aquí. Ya luego entonces haremos más slime o tendremos una nueva aventura, Genesis y yo. Con pinturas o Y que jugando. tenemos también pinturas para hacer muchas cositas. Y plasticina jugando. Así que se los agradecemos mucho.
Cuídense. Bye. Adiós.